Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáráre hondilla hondilla zulum goijjé dé, ki ki marum goijjé dé, kiyótti kiyót ki ki hári loiyé dé, keén keén goijjé dé, direct ekkoré kuttí lóti báiyain, kuttí lóti guccái molok banaiyóre héndilla no uni hoi aiccé dé maiyafuaye báiyain, direct héndilla hoi aiccé dé. ICC kuthor mamela híyanor mazé, ebaror mazé direct héndilla ekkuare Ruáingga zat hoóde híba ar duniya yíanottú honó din aziyo nofaribó, honó din híyan buzíyo nofaribó. Añárar elóndar báiyaindóttu iín híbar maiyafua, híbar adde morotfua bar híin hotár boiyan ziín goijjé iín onoráttu molok banai era foribó. Hotá buijjó né? Zati báiyain zedún elóndar báiyain ókkol asó, onoráttun híinoré molok banai era foribó. Híiniré hazot aibó dé añáráttu eddin to eddin híin hazot aibó molok híba, mani añárár mamela óiye dé añára dec azazi fai, zeto dinor mazé añára Allaye añáráre kobul goijjé, eto dinor mazé añára azazi zodi faile, añárár dec añára zodi nizor hók nizottú zodi ódde óile, nize zodi faiyí dé héen ódde óile, nizor azazi nize loi faijjí dé no, héçe zodi ar motto zodi honó cíyak zodi uçédde héen ódde óile, Ruáingga zatittí ICC kuthor mazé Ruáinggar bisar goijjé dé mamelar molok híba neelai di fara foribó thaim híbar mazé. Hétolla Ruáingga zati híin eddin to eddin honókkan óile mottor híin mamela héndilla ói ói fura duniyar mazé ói ói aiyér dé dekór. Hétolla Ruáingga zatittí maiyafua híbar issue híin ki ki hoiyé dé, ICC mamela bisar keén keén goijjé dé, iín molok foré fura Ruáingga zati elóndarottún banaiyóre raká foribó. Buijjó né báiyain, zindikilla ekkuare banaiyóre raká foribó, elóndar báiyain onoráttun banai raká foribó. Ziín hók bani, hók bani elóndar báiyain asó. Buijjó né báiyain, iín tuáñra híbaye hoiyé añára endilla endilla bana héen hoilé noóibo, direct molok híba banaiyóre raká foribó. Hotá buijjó né báiyain? Iín óilde itihas. Hotá buijjó né? Iín óilde itihas. Deikkó né añáráttu héndilla itihas no accíl dé hétolla añáráttu híbaye zobin azi zargói dé Arkan Ruáingga Salvation Armyr Amit Shah Babu Ammar Jununi zobin azi zargói dé hétolla híba zettí zaibo dók híba Ruáingga koum dé hétolla híba zaiyóre zar zobinolla teti aiyé dé. Zar zobin te ekkuare azai félaidde, koum azai félaidde, koum nan nicán furai félaidde, gór bari furai diyére ekkuare lafáladde, yíanolla híba zaiyóre zobinor foriso fura duniyaré diyé dé. Añára eggúa zat así, dec yíanor mazé yían añárár mirasdar, añárár hókdar, yían añárár zobin Arkan hoóde yían hétolla fura duniyaré yían ki házai félaidde, Mog Bormaye házai félaidde, Ruáingga koum hoóde íbaré ekkuare házai ari héçe bekkún gólai ari, dec óti Ruáingga koum óti nam nicán óti bekkún gólaiya. Ekkuare házai félaidde, nam nicán fura félaidde, híanolla íbaye fura duniyaré Ruáingga zat hoiyóre decót uggúa asé, hén hoiyóre foriso diyé dé, íba óilde Abu Ammar Jununi, Arkan Ruáingga Salvation Army. Hotá buijjó né báiyain? Honó din íba terrorist boni nofaré, tuáñra yían hargis nobuijjó. Íbaye ekkuare muda naçi diyé dé, hotá yían ammá cer nofaban gorí diyé dé, ar hotá yían tuli nofaban gorí muda yíanoré naçi diyé dé, oinno dhoilla koum zediggín asé, ediggínor bútore átiyar dóijja party asé dé, ín bicí deri ottólloti. Íba Arkan Ruáingga Salvation Army uiththé dé, híba tuáñra taráre genocide goródde bordac gorí nofarí, uiththé dé aijjó 4-5 bosór, 10 bosór ódde. Uin asé dé bicí deri ottólloti, híin kiyólla manúic terrorist nobone, híin kiyólla manúic sáde giya bagi nobone, híinor kiyólla genocide nogoró, híinor kiyólla genocide, híin kiyólla nohá, híinottú kiyólla gór sára ówa noforé, híinottú kiyólla bari sára ówa noforé, híinottú kiyólla baár decót zagói noforé. Bana iín Ruáingga koum de niki zagói foijjé dé, bana Ruáingga koumoré niki tuáñrattú genocide gorá foijjé, taráttu hailla binna átiyar dóijje dé, tuáñra genocide goijjó dé, hétolla tará átiyar dóijje dé. Íbaye ekkuare kum mari hoiyé dé hotá híinoré. Hotá buijjó né? Ar uinor baza diyaré hoiyé dé, ar oinno dhoilla bodhoilla híinor baze héttinaró kum mari hotá hoówa noforé. Héttinaró córom, héttinaró duniyar gairoti hotá ar nái. Mor báiyain buijjó né? Ei yían buzá foribó, ibáre terrorist banaiyé dé no, ibáre terrorist thóradde no. Ruáingga koum kessú báiyain de héndilla buzitó sár falla, ibáre terrorist thóradde no, ibáre terrorist banaibó diyó no. Ruáingga Salvation Army hoóde ibáre terrorist banaibó diyó no. Bormaye tá hámaka hoibó híba tarár koumottú endilla uçíyore taráttu genocide ká foijjé, taráre genocide gorá foijjé, taráttu dec sára foijjé dé, tarár Arkan Ruáingga Salvation Armyr zoriya Bormaye tá hámaka ibáre terrorist banaitó saibó. Honódin nobanaibó ítara. Dikká nái ibáye direct ekkuare abas kúli nofaban gorí diyé dé. Dhoilla bodhoilla tondim asé dé híin bekkúnottú uwá foribó terrorist. Bekkúnottú dec sára foribó. Bekkúnottú genocide ká foribó. Hítara boinné deri ottólloti. Ibá boinné dé hailla binna. Toi ibáttu kiyólla terrorist bana, ibá musolman dé hétolla niki? Ibár hotá óilde héndilla. Ibá musolman dé hétolla niki? Genocide ká foijjé dé. Mor báiyain buijjó né, añáráttu iínoré buzí fara foribó, hétolla hoóidde añáráttu cúkuriya gorá foribó yíanor mazé, mor zati báiyain ókkol. Buijjó né? Direct gas dóra, gas dóra, honó ekkán hotá luwai noóri. Direct kuli sáñda foré dé híin ottúa. Arkanor zobinor mazé foittó fara ki ki goijjé dé, ki zulum goijjé dé, Ruáingga koumoré hondilla hondilla marum goijjé dé, hondilla hondilla ki ki goijjé dé, bekkúnore guccá guccá hoi aiccé dé íbaye. Híin Ruáingga koumottú eddók maincóttu nái eddó hotá híin. Buijjó né? Direct héndilla héndilla tágileyó nohoitó dé héndilla manúic bicí asé. Direct ekkuare rok dóra rok dóra hoi aiccé dé íbaye. Alhamdulillah, hotá iín eçé bútore aró giyé dé endilla táit fare, aró honíkkottú ricú roiyé dé táit fare, nam dóri kalla hoó forer, onora buzíleyó buzí faror, hár báiyainde thani thuni buzíleyó faribá, honó báiyaindottú aró yián mabala yiánor mazé yar bútore, añárar bútore zibá zimmadar asé, zibá zimmadar tókar dé notók, héttu bútottu ricú aró loiyé dé héen óit fare, aró kessú discussion goijjé dé, interview loiyé dé héen óit fare, buijjó né báiyain? Hámaka óit fare, noóile hoóñttiyar hotá ekkuare tuli ar Bormaye hári nofare fán gorí, ar honíkka híbare terrorist banai nofare fán, ar honíkka Ruáingga koumoré háñdai nofare fán, zibon bór Ruáingga koum hoódde dec yián Bormar decór íba zati koum. Bormar decór íba zati koum hoiyé dé Arkanor, Rekai state yiánor zati koum. Buijjó né? Arkan hoóde híyan agor nam diya. Hotá nobuzó? Arkan hoóde híyan agor nam diya, híyan fura duniyar itihásor mazé asé. Arkan hoóde ar musolmanor dé hétolla híyan Arkan dé. Arkan híyan musolmanor namottú giyé dé. Hé, hétolla híyan házi nofaré. Hotá buijjó né? Híyan dé furan nam asé. Uán ekkán tará noiya nam diyé dé. Híyanor nam dóri kiyólla aiccé dé, yiáno añáráttu buzí fara foribó. Kiyólla, híyan Arkanor mazé háiye dhoilla koum Mog asé dé hétolla, tará Rekai feni dilé doggói mani alok gorí Ruáinggar feni yián. Híbaye zodi ICC mazé mabala héndilla hoilé yián Arkan hoóde yián Ruáinggar feni, iín sáda Ruáingga asé dé hotá yián zodi hoi aiyé dé óile cíya, cíya kúribo yián mazé kiyólla yián mazé Mog asé dé hétolla. Kiyólla Ruáingga koum hoóde íbattú matá nái, Ruáingga koum hoóde íbattú tíya goríya nái, muúntu tíya óiya nái dé híyanolla híbaye, ítar Rekai, Bormaye zettó niya hókumot dé hétolla Rekai feni dilé doggói híyanor nam dóriyaré hoiyé dé. Lekin íbaye ki hoiyé, Bormar zobin hoóde yiánor mazé, Rekai feni hoóde yiánor mazé híin óiye dé furana koum, musolman hoóde íba, Ruáingga koum hoóde íba, dec yiánor mazé furana koum, Arkanor zobinor mazé. Dec yiánor mirasdar koum híin, dec yiánor zati koum, héen hoiyé dé noni. Mane Arkan hoóde yián asé, kintu uán cíyak goli nofaré bana, Arkan héen hoiyaré no hoóde kiyólla, mane cíyak gorí nofaré fán. Hotá nobuzó? Mane héçe Mog asé dé, kessú furan Mog ókkol asé dé, híin oddó bútore táke fán gorí hotá yián hoiyé dé íbaye. Hotá buijjó né báiyain? Iínoré añáráttu buzí fara foribó. Zodi bana Ruáinggar alok gorí hoilé mottor Arkan feni Ruáinggar héen hoilé, yiánor mazé attó háiye dhoilla koum aró dé asé, yiánor mazé zati koum, híin hoçé zaibo héen hoilé mottor yiánor mazé sual foribó. Hotá buijjó né? Hétolla íbaye hotá yián héndilla gorí hoiyé dé. Iínoré añáráttu buzí fara foribó báiyain, buijjó né? Hétolla háiye dhoilla koumolla íba cántilla uiththé dé. Kalla híba, híbar, Arkan Rohingya Salvation Army zedún boyan asé, Arkan Rohingya Salvation Army zedún hotá lama, edún ICC mazé guarantee táka foribó, híin hítara fúne, híin hítara hotá, híin hítara kalla híbar zoriya bisar óiye dé, híbaye bisar diyé dé, híbaye ki ki hotá hoó dé híin tará fúnibo yó, héntu hotá loibo yó, tará híinoré lekíbo yó. Añára honó koumoré zulúm goríbolla uiththí no, bekkúnoré cánti dibolla uiththí dé. Añáráttu forók nái. Bas añáráre ze marer, añáráre ze genocide goijjé, añára tar loi átiyar dóijji dé bana. Ar honíkkolloi no dóri. Tará barbar hotá hoó dé, híin hoó dé noni. Híin hoilé, híin hítarar mola homma taráttu leikká tákibo. Híin kalla híin no hoibó ítara. Héçe. Híin honódin no hoibó boyan, híin leká tákibo ki ki hoiyé, tará híin saiyaré hoilé hoibó dé, honódin tará híinoré báñgiyaré no hoibó. Kiyólla híin báñgiyaré hoi no faré dé hétolla no hoibó. Híbar uzu thaner dé héen hoibó. Hotá no buzó? Híbaye ekkuare uánttu mari diyé dé honnántu, dhoilla bodhoilla átiyar dóijja koum, háiye dhoilla koum mazé asé bicí deri ottólloti, bana Ruáingga koumor íba néki? Híin terrorist no thóre néki? Híin e genocide híinottú há no foré néki? Bana zati íbattú há foré dé néki? Iín musolman dé hétolla? Toi tuáñra koum híbaré nan nicán furaibálla iín goijjó dé. Tuáñrar musolman hoó dé íbaré marum gorí feli, nan nicán no táke hán decóttu háñzai feli, tuáñrar Mog decík banaibálla soódde, tuáñrar Mog zatir gorí felaibálla soódde, tuáñra bekkún Mog boni zaibálla soódde, dec yíanor mazé. Híbar hotá mote héndilla mari diyé dé, héçe híbar terrorist keéngorí thóribó, báiyain? Buijjó né, íbaye uúnoré ekkuare golaiyaré hoiyé dé, edún dhoilla bodhoilla átiyar dóijja asé dé, híin bekkún golaiyaré hoiyé dé. Híinor terrorist thóra foribó, híinottú genocide há foribó. Tuáñra iínoré decára banai dé, híinottú decára no foré néki? Iínoré kiyólla decára banai, iínoré kiyólla górbari fúrai diyó, kiyólla maa boin zulum goijjó tuáñra? Iín tuáñra alok gorí, hásorot gorí, giya gorí, zulum goijjó de noó né ki itarare? Iín hodún hé zettiya zati koum hodún. Hén hoiyaré íba ekkoré mari diyé dé, kum maijjé fán gorí. Buijjó né báiyain? Añárattú iínoré buzi fara foribó. Kessú báiyain de bicí, báiyain de bout dhoilla discuss ókkol gorédde fúna zar. Foittó guruf mazé báiyain, buijjó né? Tará to Ruáingga koume híbar zoriya zulum hádde, honó koume íin aling goríyaré, hásorot goríyaré, buijjó né báiyain, héndilla goillé faribó dé, héndilla goillé terrorist banailé faribó dé, lekin bisar mazé híbaye hoiyé dé mozin bisar mazé honódin íbaré terrorist banai nofaribó. Híbar hotá mozin terrorist bonilé zedún átiyar dóijje Arkanor zobinor mazé bekkúnottú terrorist bana foribó, bekkúnottú genocide há foribó. Híbar hotá mozin maiyafua, híbar hotá mozin híkka aiccé dé hotá. Bekkúnottú genocide há foribó, bekkúnottú dec sára foribó, bekkún zobinottú marum ówa foribó. Híin no, hén ówa foribó, hén ówa foribó. Bana ibá né ki Ruáingga koumor tonzim átiyar dóijje dé, híbar hotár maáni ttu nilai aiccé dé. Bana Ruáingga koumor Arkan Ruáingga Salvation Army hoó dé íba, bana híbar nam loiyaré, bana híba né ki terrorist bonedde. Bana híba né ki terrorist bonedde, uinkela terrorist no boner. Min zobanor lóti lorai gorédde, nuarar lói, ítara hoóñttor lóti lorai gorédde manúic hodún oinno tonzim asé dé híine, híin terrorist no bone, híin genocide no bone, genocide há no fore, tarattú dec sára no fore, gór bari sára no fore, bana Ruáingga koumor uggúa né ki giya terrorist bonedde. Híin terrorist bana foribó íbar hotá mozin. Híin terrorist bana, híinottú genocide há foribó, dec sára ówa foribó. Híanoré hoó de fuan bisar íba, íbar hotáttu niyali aiccé dé. Híanoré hoó de fuan bisar, bana Ruáingga koumor íba hailla binná uçiyaré, taráre tuáñra genocide goródde hétolla tará uiththé dé. Ar zulum bordac gorí nofari. Híbaré keéngorí tuáñra terrorist banaibá? Íbar hotáttu híin niyali aiccé dé. Kintu híbar nam táka foribó, éçe híbar nam no tákile hían bisar no óibo. Kiyólla bisar diyé dé híbaye. Arkan Ruáingga Salvation Armye bisar diyé dé fura duniyaré. Honó Ruáingga koume bisar diyé dé no. Ruáingga koume híanoré tulí dóijje dé. Buijjó né báiyain? Bisar goijjé dé híbar zoriya. Ruáingga alok óiye dé Arkan Ruáingga Salvation Armyr zoriya. Dec yían Ruáinggar nam báci uiththé dé Arkan Ruáingga Salvation Armyr zoriya. Arkan alok óiye dé Arkan Ruáingga Salvation Armyr zoriya. Añáráre genocide gorót fán añár hókkolla aññí tíyai dé. Amir sáfor hotáttu honókkán tará golti dóri no fare. Hásorot gorí oinno koume tarár Mogor uzu thani héndilla hoilé hoi faribó dé, hásorot gorí goillé gorí faribó dé, lekin maiyafua íbar hotár maáni ttu bekkún híin aiccé dé. Bekkún terrorist tóra foribó éçe híbar hotá mozin. Bekkún terrorist tóri dé foribó, no, hókkor faáthi uggúa no foribó, noóile etókkal kala no bana Ruáinggar íba hailla binná uçí Ruáinggar íba né ki hoó dé. Taráttu decó sáron. Tará dec sára yóngoi, genocide hon, maa boine zulum hon, decóttu marum goron, hár mikkáttu taráre, hár mikká hókkottú marum gorí felon, baade terrorist íba thoron, oinno koum terrorist no thore né ki? Híinottú terrorist ówa no forer, honikkottú marum ówa no forer, híinottú tharensa kaátu asé, híinottú honik kessú hókkottú marum ónon, baade tará yá átiyar dóri tará decór bútore tákon, genocide no hon, bana Ruáingga koumottú bekkún hári loi, hár hókumotor hamot accíl, híinottú bekkúnottú niyalai di feli, tará tharensa kaát hári loi, bana terrorist ítarattú tóra fore dé né ki? Maiyafua íbar hotár maáni ttu híin niyali aiccé dé. Íbattú né ki terrorist tóra fore dé? Unottú terrorist tóra no fore, hók bekkún táki baade yó tuáñrálla lorai gorí baade yó ítarattu decót táki faron, mani tará terrorist no thoron, endilla uggúa bisar asé né ki? Íbar hotáttu maáni hían niyali aiccé dé báiyain. Hotá buijjó né? Iín buzi fara foribó. Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íbaré terrorist banaitó bóli tará cúrut banai felaitó. Yíanor mazé beca beci cúkuriya gorí añára. Buijjó né báiyain? Añára Ruáinggattú thaniyaré buza foribó, tará báñgi báñgi no hoibó hotáre. Íba gus mara báng gorí gorí hoiyé dé hotá iín. Íbaye basi, mani híanottú marum ói no táke, bisar muúmikká zafán, bisar hían fafán, Ruáingga koume hétolla ekkuare itihas min zamanot mane añáráre zulum gorí gorí aiyér dé híin uddúa tulí tulí ekku tulí tó hoi hoi aiccé dé ekkuare. Házi zai gene bare fán ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.